Şubat işlemi sokası. Olma. Kulüp oynayıp aman sağ jüri verinler, aman bolsun. Amin. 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 Tuksa bir gün kursu diye gol. Sen majı otan oturdun. Ama aman kulüp kursu can can aman bunu bile kolay koyun. Yeni soğuk yıkım. Ne baldakın arasında yastan yastık aşırı jüri verin. Aynanımız aman bolsun, baldar aman bolsun. Yani toy olsun, konuş olsun. Herkes kızıkta. Yemiz koyalım. Oradan bir insan pek olsun. Hemen toy orta şeyine. Ya. Ha sakın. Alacaksa apa cizde. Buna keli batkan janazı kuttu olsun. Zıldan zılga, janazılda üstüp birgip birbirimiz kızıkta kuruşup gelip jüri verik. Şimdi men Nurbek pen Nurgülge görüşe geldim. Sen de kelip özlerin görüşüp ketindir. Ayganat pen Amantay da kelip görüşüp ketken. Әрне болсын. Ал жаксы жол болсун. Деніміз сау болсын, ауырмаңыздар, өстіп тек жүре беріңдер. Мәз болып балдарыңды қызықтап, жыл бір жылы үй салып, бір жылы сарай салып, екінші жылы қой бағып, үшінші жылы түйе сауып. Жақсы болсын. Ден сауық болсын, аманшылық болсын. Дендерің сау болсын. Ден сау болсын, бәрі де бар. Амин. Саулық тілеймін осы балапандарыңыздың ортасында аман есен болыңыз. Жасқан жасқа Алла ұзақ ғұмыр беріп, балапандарыңыздың қызықтарын көріп, әдемі қартайып нәсіп етсін. Тек амандықта болайық әрқашанда. Үйлеріңіз сәтте той болсын, тойда кездесе берейік. Деп. Сәке апай. Курс керек деген бұрыннан бар ғой енді жалпы жылда шама келген курс беріп жатырмыз соны ізімен келіп жатқан ғой енді үлкейгеннен кейін қарғының әңгіме де жақсы шығар деп еже ақылдасып барып кетіп қалып ұят болады қорып кетейік алып кетті болса кете қоярмыз деп сондай ақылдастық кішкентай бара сала тек шай ішіп алып тек қайып отырған деп Суды ал енді сені бұрыннан бөлек нұрбек келінге де рахмет келген сайын жарқырап әйтеуір дастарханды жайып сау отырып аман болыңдар дендерің сау болсын балдарың қызығын көріп ауырмай жүре беріңіздер енді ұқсасыздар біз қаламыз қасындағын кетеді Sağ olun da ki vatandaşlar. Yengem sağ olsun. Bu da iyisi.
Рахмат. Келген жерің жақсы ма, деп ойлаймын. Не алып? Келген жерің жақсы ма, келдің. Жақсы ма, енді. Жақсы болған жоқ, жақсы болған ғой. Балдар, балдар өсті, әлі етті. Иә, Алла Тағала берді. Ал, жақсы. Ә. Ағаш бүгін де оқып отыр ғой. Иә, иә. Мен айтатын болдым. Е, ағашқа басым соғып алдым. Akaşık oldu, akaşık oldu. Akaşık oldu. Bu tuzağın sekiz oldu, bu tuzağın sekiz oldu. Akaşık bana mı dedim, şakalayın, aynı nasıl baldar kapı oldu. Akaşık kızlar, ziyitler mı? Ne, degen. Ne, degen. Da jatırmaz, deysin. Салқын самал. Шәйдешкәдә кырда кача. Я, менә җидегі тавшанды қойып алып, күшті ол. Қандия құрты қандай да? Демалып жатырмыз. Апа жемісің әңгімесін тыңдап. Сосын бүгін отырып тербетіп отырмын. Аман болса бүгін сен еш мен ақашқа келдім. Қолы босайды ғой енді. Қарсы ісімен береді. Аман болса бүгін ақашпен сен еш келеді ғой дейді. Армияда жүріп қатжазам келмейді, қатжазам келмейді. Ақаш кетіп қалады екен ғой. Кім, Ақаш па? Иә, жоқ, мен жазам да. Мен қайдан білемін, мына жақта жүрді ғой телефон, нені, адресті. Армияда. Мал қарайтын бір жазам, қазам, өзім. Бәтім жерден. Ай. Шас кезінде махаббатын еске алып отыр. Мына шпондан да сені апарып. Хош, бүгін. Оу. Жезені тұшанында жатырмыз. Қазірдәрім оқсатты ба? Бүгін күн қатты ұсылды. Қазір деген мұна жеті деген сәлпәл жел шығып тұр. Темір қайдан келеді? Бәріміз темір қайдан келеді? Дем алып отырмыз. Деме деп сөйдеп айтады деп апам да айтып отырды еді. Сонда келген қонаққа жамбас сал деген ма? Жамбас сал. Енді қоныс соятын болса тағы бір деме соны айтып отырды. Балаңның жамбасын сыйпайды дейді. Иә, иә, кемпір мен екеуі. Иә, мынандай неде екі жақта неде жатады дейді ғой. Үлкейгесінде, сол апамдар айтып отыр. Екеуі керісіп жатады деген. Үлкен кісі ол. Иә. Сол. Қожамбет деген ақ жігіттің әкесі ғой. Иә, ақ. Ақым өлдіріпті, ақым. Ақым ағам, қайнағамыз ақымдар. Бүй дейді. Иә, ағам, мына. Иә, сағындықтың, иә, өмірі дейді. Мына кімді алғанда дейді? Күлешті алғанда дейді. Хақ қатырбайды ғой. Күлешті алғанда дейді. Иә. Сонда бір Қожамбет пен жаңа кім еді? Мына барады білем дейді алдынан өтуге. Сонда би деп айтады. Ой, сіздің ауылдың бір шыбышын, біздің ауылдың бір текесі. Қалай? Қалай кеткен білем деп айтады. Өзі ренжімейді, да? Жоқ, ана кімі? Ақ жігіті. Берді де қайтты ғой. Иә. Жоқ, берді берді ғой. Қорқып тұрған ғой енді. Берді дейтін. Ағжігітті көрдік біз. Жоқ, жеткіз. Кемпірін де көрдік. Жеткізген үйленіп, соң құдасы келді, құдасы келетін ғой Тошқа. Тошқа барды көрген екен. Соны барды ағаши арақтың бәрін ана құдыққа салып қойған. Соны үлкен ағаши дастарқан жайып құдалар бәрі отыр. Сонан өмір ау деймін, темір емес, өмір әлде темір ме? Біреу айтты, тәте мына құдалар келді, дастарханды өзің ашып бер деді. Енді әңгімесін айтты. Бесіннің уақыты ау деймін, сол қонақтармен бірге сырпытып отырып, бесінде дәрет арашып, жоқ, дұма кетпей, дәретін алып намаз оқып. Қандай мықты адам ау. Көрме көре көрдің ғой. Бір мына курс үйіне барамыз. Ай, мына көршінің үйінде қалып қойған, ол үйде жан жоқ, бармаймыз дейді. Әйелі нөкіске